Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor khnalai ma le, miya 7 July, Sukra sal, Friday, bo sal wo chini Tripura hathái ni assembly ni first budget session wo boro wo khrouhba MLA rao no suspend khe yagmo ni khupor no se tini bo video chung khnalai na. Gbangma brouh le mchi souh ya ongpai ye phi no tong khna, abo ni baoh panda wo. Khe bo chini Tripura hathái ni assembly bo ni bsing yo miya bo 7 July Sukra sal boro wo no khrouhba MLA no assembly ni speaker bai khe suspend khe yag mi. Akhe tma ni baoh panda wo suspend khe yag mi hing khe, bo assembly session ong ye tongmo ni jora wo boro wo disturb khe mi, akhe boro wo buju kroi khe kaham khe assembly session no ongmai ya khe mi, abo khaukchui ri mi, abo ni baoh panda wo se bo MLA khrouhba no suspend khe ou. Akhe bo khrouhba suspend khe yagmo ni bsing yo Tipra Motha political party ni khrouhtham, akhe Congress ni keha, akhe CPIM ni keha maising yag ou. Khe boro wo tma brekhe khaukchuilai phi ye thanng mi hing khe, boro wo chini Tripura hathái wo opposition party ong ye tongnai, boro main opposition party khe Tipra Motha political party, khe bo ni boro wo houhgra khe chief ong ye tongnai khe bo Animesh Debbarma. Animesh Debbarma no opposition party ni leader ong ye bung no samung tang ye tong ou. Khe bung bai khe keha kau tuisa ye sung yag mi assembly ni speaker Biswabandhu Sen no. Abo kautma khe tma hing khe, bo thanngnai March month, March tal wo, boro wo bo assembly ni bsing yo bo BJP political party ni MLA Jadab Lal Nath bung video hamya, video chaya, lachi sungha khe ongnaima video naimo mai yagmo. आरोप है कि विधायक विधानसभा सत्र के दौरान सदन में अपनी चेयर पर बैठकर मोबाइल फोन में पॉर्न देख रहे थे। Khe abo ni baoh panda wo gbangma opposition party ni leader rao bai khe bini sahka wo action lama ni baoh panda wo demand khe yagmo kautma no tui ye opposition party ni leader ong ye tongnai Animesh Debbarma bai khe assembly ni speaker Biswabandhu Sen no sung yag mi, bini sahka wo le tma action la yagphi hala are hing ye. Jadab Lal Nath ni sahka wo tma action la yagphi hala bung assembly bsing yo bung video hamyama rao naimo ni baoh panda wo are hing ye sung yag khe, boro wo bo house ni tini bo assembly ni speaker ong ye tongnai Biswabandhu Sen bung khe bodei khe kau pherao ye sa ha. Bo kautma no tui ye chung yakgu salai na, akhe bo ni slái skang wo chung tre nangmo nangmo kautma rao no salaigra na are hing ye bo assembly ni speaker Biswabandhu Sen bung khe sa mi. Khe abo no tui ye gbangma opposition party ni MLA rao brao kau baha khe khorang tuisa ha, bo no tui ye se buju khe gra di, bo no tui ye bo Jadab Lal Nath ni sahka wo action de la ha, akhe tma action la phi hala, abo rao sa ra di are hing ye brao slogan rilai ye thanng ha, akhe protest khe ye thanng ha assembly ni bsing yo. Khe aboro gbangma boro wo MLA rao brao ni achouhthai rao wo ka ye brao ni khorang no assembly ni speaker bo Biswabandhu Sen thing yo souhri ma baoh panda wo brao khorang tuisalai ha. Tma hing khe abo dei khe sapai khe, boro wo bo Animesh Debbarma bung kau sungpai khe bini mic no off khe ye hoihmo ni baoh panda wo bo achouhthai rao wo ka ye opposition party ni MLA rao brao ni khorang no assembly ni speaker han no tini khnari ma baoh panda wo brao bodei khe sa mi. Khe bo assembly yo boro wo bo session ong ye tongmo, budget session ong ye tongmo, abo buju kroi onglai ye thanng ha, abo ni baoh panda wo boro wo khrouhba MLA no suspend khe yag mi sei, abo pho salha ni baoh panda wo sei. Boro wo bo suspend khe yagmo ni bsing yo Tipra Motha ni khrouhtham tong ou, abo rao khe Brishoketu Debbarma, abo ni Ranjit Debbarma, abo ni Nandita Reang. Bo khrouhtham Tipra Motha ni ching khe, akhe CPIM ching khe bo Noyon Sarkar keha, akhe Congress ni ching khe bo Sudip Roy Barman keha. Bo khrouhba no suspend khe yag mi sei, arphuh no abo salha ni baoh panda wo se suspend khe ou. Abo ni yakgu wo boro wo bo Tipra Motha political party ni boro wo leader bo Animesh Debbarma bung tini request khe ha bo assembly ni bo house ni speaker ong ye tongnai Biswabandhu Sen no, arphuh no bini request khemo no lasao yag ya ong ye thanng ha. Bo MLA khrouhba no suspend khe yagmo uchih tini pherao ye brao no uchih lasing phi di are hing ye request khemo. Khe boro wo bo Jadab Lal Nath bung bo BJP ni MLA, bini sahka wo taoh wo ni jora wo tma brekhe action lai ha, mungha update phai ya ong ye tong ou. Tma hing khe bo thanngnai March tal wo bo Jadab Lal Nath bo chini Tripura hathái ni assembly ni bsing yo bung video mchang yama, video naithao yama, video lachi sungha khe ongmo ma, naimo ma mai yag ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni sahka wo pho no tini krungri ye bo BJP ni MLA bo Jadab Lal Nath ni sahka wo mungha action lai ya ongmo no tui ye khorang tuisamo nching yo se bo miya wo bo 7 July, Sukra sal Friday bo sal wo khrouhba MLA no suspend khe yag mi sei, are hing ye chung tini boro ro short bai khe chung hinglai mai ou. Khe bo no tui ye nrao le tma brekhe ye chung bo Jadab Lal Nath no buskang ni sal wo bo BJP political party rao, brao ni MLA bo Jadab Lal Nath bung assembly ni bsing yo bodei khe video naithao yama video, lachi sunghanma video naimo no baoh panda wo action lathao khe de ma tong. Nrao ni choungmo rao tola wo comment section wo comment khe nma makchaih ou, akhe boro wo chung tini kaham khe choung ye nai khe, bodei khe nma mindset nang, bodei khe nma video chayama, bodei khe nma video lachi sungha ongnaima, nainaima se tini bo chini Tripura hatheh ni keha MLA ni achouhthai yo achouh tong khe, bung bini constituency ni bsing yo bung tma brekhe ye develop khe tuisa no, abo rao no pho no tini bari khe uanathai khe ma tongphi ou, akhe bodei ma brouh tini chini Tripura hatheh wo taoh wo keha MLA ni achouhthai yo bung achouh ye tong ou. Are khe ong ye tongmo ni bse rao pho no, boro wo chini Tripura hatheh wo taoh wo hatui tongnai BJP political party bo Jadab Lal Nath ni sahka wo maha action lamo taoh wo ni jora wo chung nuh ya khou. Khe bo no tui ye se miya bo 7 July yo assembly ni bsing yo khrouhba MLA no suspend khe yag ye bo no tui ye se bo assembly ni bsing yo protest rao khelai mi sei. Arphuh bodei khe achouhthai rao wo ka ye protest khelai thanngmo ni baoh panda wo taoh wo bo chini Tripura hatheh ni khupor bodei khe bo chini Tripura hatheh wo ni keha BJP ni MLA bo assembly ni bsing yo video naithao yama, video chayama naimo international media rao taoh wo bo khupor no cover khe ye, taoh wo chini Tripura hatheh wo ni khupor se ha manang ni brouh bo khupor no taoh wo naipai mai ha ba ha manang wo bo khupor taoh wo kplouh ye thanng ha. Khe bo budget session no taoh wo bo chini Tripura hatheh wo bo budget session no tui ye tini gbangma khupor phaimo ni bsing yo kehama khe bo budget session deing yo boro wo chini Tripura hatheh ni ha bagraha Maharaj Pradyot Manikya bung sakhlai ye khnari ou. ADC ni baoh panda wo, ADC no tini sa develop khe tuisa ma baoh panda wo rangkhau poicha tini phaimo ni bsing yo 2% pho se kaya khe se ADC ni baoh panda wo le baoh ye ting yag ou. Akhe bodei khe bo ADC ni bsing yo khe tongmo ni baoh panda wo development pho no tini asuh phai ya. Akhe boro wo bo ADC ni bsing yo chini Tripura hatheh boro wo gbangkuh zaga 70% ADC ni area wo se kláising ye tong ou. Akhe 35% chini Tripura hatheh ni brouh rao bo ADC ni bsing yo se tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bse rao pho no boro wo asuh bo chini Tripura hatheh ni baoh panda wo rangkhau poicha phaimo ni bsing yo 2% pho kaya khe se ADC ni baoh panda le ri ye tong yag ou, are hing ye chini Tripura hatheh ni ha bagraha Maharaj Pradyot Manikya bung khe sa ye tong ou. Abo ni baoh panda wo se chung Greater Tipraland no demand khe nai nang ye tong ou, are hing ye sa ou chini Tripura hatheh ni ha bagraha Maharaj Pradyot Manikya khe. Khe bodei khe se miya wo bo budget session no tongphlalaimo ni ching yo ni khupor khe phai ye tong ou. Ang bo video ni deing yo nrao no sa ye khnarimo nrao mchi souhpai khna hing ye ang asa khe ou. Mchi souhpai ya ongmo rao tong khe nrao tola wo comment section no comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh wo ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, bodei khe tre khupor rao no chini Kaubru bai khe srai srai khe mchi mai man baoh panda wo. Akhe malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.